Nyob zoo na, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias nej yuav rov los koom kuv niam Vwj ib pliag nyob rau hnub no yom. Hnub no yog hnub tim 14 lub 8 hlis ntuj xyoo 2021 yom. Ntawm no kuv yuav los tham txog tus me ntxhais nyob rau lub zos twg yom, tab sis raws li kuv muab saib kuv pom cov phooj ywg lawv muab share rau hauv Facebook, tej zaum tus ntxhais no ntshe yuav nyob rau sab teb chaws Nplog na. Ces kuv kuj pom tus ntxhais no nws kuj muab ib co tshuaj, de tau ib co tshuaj ntau ntau kawg nkaus coj los noj yom. Nws noj mas nws noj cuag nkaus noj zaub los tias noj ib yam dab tsi qab qab kawg na yom. Ces nws noj nws kuj quaj quaj kawg thiab yom, nws quaj quaj thiab kuv xav mas ntshe thaum nws noj cov tshuaj no mas ntshe yog nws thaij nws xwb na. Ntshe nws kuj yog nws thaij nws tus kheej xwb. Mas raws li kuv xav yog tias noj ntau npaum no, yog hais tias muaj leej twg pom thiab leej twg pab nws mas ntshe nws thiaj yuav zoo thiab nws thiaj dim na. Ho yog tias tsis muaj leej twg pom tsis muaj leej twg pab mas noj ntau npaum no xyov nws puas yuav zoo thiab tsis zoo yom. Thiab tsis paub xyov yog nws tseem muaj txoj sia nyob los xyov yog nws tsis muaj txoj sia lawm, yog tsis pom rau qhov ntawd, pom qhov nws thaij thaum nws noj noj cov tshuaj ntau ntau kawg ntawd xwb. Nws kuj tau hais nyob rau hauv nws kuj quaj quaj hais tias yog hais tias nws tau ncaim mus lawm, kom nws niam thiab nws txiv nyob no ces sib sib hlub txhob sib cav sib ceg, nws kuj tau hais li ntawd. Ces kuj tsis paub hais tias xyov yog niam thiab txiv lub neej txom nyem sib cav sib ceg es nws nyuaj siab nws thiaj tau ua li los xyov yog niam thiab txiv cem nws, yus kuj tsis paub qhov tseeb. Raws li nws hais hauv ces nws tias yog nws tau mus lawm, kom niam thiab txiv nyob sib sib hlub txhob sib sib ceg lawm, es mus muaj tseeb tiag lwm tiam mam rov los ua niam tub txiv tub dua, nws kuj tau hais li rau nyob rau hauv yom. Ces kuv hais rau nej hais tias cov tub thiab cov ntxhais yom, kuv hais rau nej na, yog hais tias yus nyuaj siab niam txiv sib cav sib ceg xwb yus ho yuav mus tuag li no, kuv hais rau nej tias nej xav paub qhov tseeb hu tuaj nug kuv na. Kuv yog ib tug thaum lub neej muaj hnub nyoog, kuv tsis yog tsis muaj niam muaj txiv, kuv yeej muaj kawg os yom, tab sis thaum lub hnub nyoog muaj 8 xyoo 9 xyoo mus txog 10 xyoo, tag mus txog ntua hnub kuv yuav txiv kuv kuj ntsib kev txom nyem tshaj plaws yom, tiam sis kuv twb tsis xav hais tias yuav tuag no na. Ces yog nej leej twg xav paub qhov tseeb txog lub neej txom nyem es yus ho yuav mus tuag no mas hu tuaj nug kuv tau, kuv mam qhia lub neej kev txom nyem los rau nej ces nej yuav tsum nkag siab xwb, yus yeej tsis xav tuag na. Ces nyob ntawm tus ntxhais no yom, nyob ntawm tus ntxhais no mas xyov yog niam thiab txiv tau ua lub neej sib cav sib ceg nws ho nyuaj siab los xyov yog niam thiab txiv cem nyuaj siab kuj tsis paub, tab sis kuv yuav muab piav hais tias yog nej cov tub cov ntxhais yom, leej twg pom los txhob xyaum tus me ntxhais no ua li no vim nws yog ib qho tsis zoo yom. Yog hais tias yus niam thiab yus txiv lub neej txom nyem los yog hais tias nkawd tsis txawj sib hlub tsis txawj sib hais, nkawd niaj hnub sib cav sib ceg ua rau yus yeej loj loj lawm yus yeej paub txaj muag thiab yus yeej tu tu siab, yus mus nug niam los niam tsis teb, nug txiv los txiv tsis qhia, yus tsis paub mus ua txoj num twg, xyov hnub no yuav mus pib yam twg yus yeej tsis paub, yus yeej tu tu siab kawg. Tiam sis yus txhob mus noj yeeb noj tshuaj tuag thiab yus paub tau hais tias yus tsis nyiam thiab yus tu tu siab no ces yus nco ntsoov hais tias yus txhob xyaum yus niam thiab yus txiv xwb no na. Yus txhob xyaum, yus txhob xyaum txawm hais tias yus ua lub neej nrog niam thiab txiv txom txom nyem, niam thiab txiv ib tug tsis txawj hlub ib tug, ib tug tsis ua zoo hais ib tug, niaj hnub sib cav sib ceg xwb los yus tsis tau daim tshiab hnav tsis tau pluag qab noj los yus txhob tuag yom, yus txhob tuag, yus txhob xav rau txoj kev ruaj. Yus yuav tsum xav twj ywm hais tias cia yus txom txom nyem los ua siab tib zoo mus khwv yom, niaj hnub mus khwv muaj ib hnub twg yus ua ib tug me tub los ib tug me ntxhais kom tsim txiaj kom tsheej haj, niam txiv txom txom nyem niaj hnub sib cav sib ceg los yus rau siab ntso paub li cas mus ua li ntawd, mus khwv hauv daim liaj daim teb rov los hauv vaj hauv tsev, yus yeej nyob li ntawd ces muaj ib hnub twg yeej yuav muaj ib tug yuav txog yus yom, yeej muaj ib tug yuav txog yus, yus ho mus ua yus lub neej lawm no los yus mam xav hais tias ua neej nrog niam thiab txiv nyob, niam thiab txiv yeej niaj hnub sib cav sib ceg, yeej muaj txoj kev nyuaj siab tag li xwb. Yus ua me tub me nyuam yus pom tau yus yeej tsis nyiam ces yus mus pib yus lub neej lawm, yus txhob xyaum yus niam thiab yus txiv xwb no ces yeej yog qhov zoo tshaj plaws. Ho yog qhov yus niam thiab yus txiv sib cav sib ceg yus ho yuav mus tuag li no mas yus xav tau yuam kev lawm, vim lawv lub neej xwb tsis yog yus lub neej na. Niam thiab txiv nws tsis xav sib hlub, nws sib cav sib ceg, nws niaj hnub ua qhov phem qhov tsis zoo xwb los yog nws lub neej xwb yom, nws tsis yog yus lub neej na. Ces yus txhob tuag pauj lawv, ces yus xav rau yus lub neej, nws tsis yog yus, nws yog lawv xwb mas yus txhob xyaum lawv xwb no mas nws zoo rau yus tshaj plaws li xwb na cov me tub me ntxhais na. Ho yog tias ho yog yus niam thiab yus txiv cem yus no los yus kuj txhob tuag thiab yom. Yog niam thiab txiv cem yus es yus nyuaj siab no los yus ho xav tias nyuaj siab npaum no yeem tuag mus, lawv cem cem txhob nrog lawv nyob, cia tuag kiag mus no los kuj yog yus xav yuam kev thiab xwb, yus txhob tuag thiab. Vim qhov no kuj yog lawv pom tau yus ua tsis yog, yus yeej ua me tub me nyuam tej zaum yus yeej ua yuam kev tej qho lawm ces lawv thiaj tau hais hnyav los hais cem yus lawm. Los yus kuj ua zoo tig los xav txog ntawm txoj kev yus ua saib yus ua qhov twg yog qhov twg tsis yog. Ces yus kuj tsuas yog xav kom tau mus qhov deb qhov dav xwb, yus txhob chim thiab. Vim lawv yug yus mas lawv thiaj qhia yus thiab lawv thiaj cem, lwm tus nyob sab nraud luag tsis cem yus na yom. Ces niam thiab txiv cem niam thiab txiv hais xwb no los yus txhob chim, txhob tu siab, txhob tuag thiab. Ces yus kuj xav hais tias kuj yog ntshe yus ua yuam tej qho lawv thiaj cem thiaj hais thiab xwb, ces yus kuj zam lub txim rau lawv ua niam ua txiv thiab, yus txhob mus noj yeeb noj tshuaj tuag thiab yom. Ces qhov no kuj yog qhov tsis zoo, yog yus ho tuag pauj, yus ho tuag rau tej kev lawv cem yus xwb no los kuj yog yus xav yuam kev thiab xwb. Ho nyob ntawm cov niam cov txiv thiab yom, tej me tub me nyuam, yog lawv loj loj lawm, ib txhia no mas yus ib tug niam tsev li no yus yeej muaj txog muaj peb plaub tug me nyuam. Muaj tej tug no mas lawv kuj nyiam yus hais hnyav, tej tug lawv kuj nyiam yus hais sib xwb yom. Koj hais lus mos lus muag no ces zoo nkaus li nws nyiam ces koj txib tau nws thiab, koj hais lus ntxhib koj hais lus cem no ces zoo nkaus li nws yeem tawv thiab nws yeem npau taws thiab na tej me nyuam no na. Ces ua niam ua txiv no los yus tau cem tej me tub me nyuam los yus cem raws kev raws cai thiab cem raws qhov ncaj qhov ncees xwb, txhob cem me tub me nyuam mus rau qhov ploj qhov tuag thiab na. Yus cem li los ntshe thaum tus me nyuam nws xav tsis tawm xav tsis tau ces nws kuj xav hais tias yog lawv kom yus tuag los tias lawv kom yus mus li no ces mus thiab no thiab na. Ces yus ua niam ua txiv yus yug tau lawm yus cem los yus yeej cem rau qhov zoo xwb yom. Yus cem los yus yeej cem qhia rau qhov zoo thiab xwb, yus yeej tsis cem rau qhov phem, yus yeej xav kom tsim txiaj xav kom zoo yus thiaj hais yus thiaj cem, tiam sis yus yuav nco ntsoov hais tias yus cem raws kev raws cai thiab xwb yom. Yus txhob muab cem mus rau qhov ploj qhov tuag, yus txhob muab cem mus rau qhov dev qhov npua, txhob muab cem rau qhov phem qhov tsis zoo thiab. Tej thaum ces me nyuam tsis nkag siab ces yus muab tej lus hais dhau los me nyuam kuj tu siab thiab, ces tej thaum me nyuam kuj ho yuav mus txob ncauj, yuav mus ua txoj kev tsis zoo li no thiab, ces yus kuj yuav tau ris teeb meem thiab yom. Ces thaum ntawd kuj yuav nyuaj siab rau yus tus ua niam ua txiv thiab na. Ces kuv kuj tsuas yog pom lawv muab tso tso li no, ho kuv kuj pom cov tub cov ntxhais na yom. Nej cov tub cov ntxhais, nej kuj muaj ib txhia sij mus de tej tshuaj coj los da rau saum tej Facebook no. Ib tug sau ntawv rau ib tug hais tias nej muaj tshuaj kho yom, nej muaj tshuaj daws kev kho siab, leej twg nyuaj siab ces hu tau rau nej. Kuv xav tias nej ua no nws kuj tsis yog thiab yom. Nws kuj tsis yog, nws kuj yog ib qho yuam kev rau ntawm nej cov tub cov ntxhais txoj kev ua neej thiab na. Qhov no nej ua no nws tsis pom tau hais tias yuav zoo, yuav muaj ib qho kev kawm los ib qho kev zoo, tej niam tej txiv los yog hais tias nej tej phooj tej ywg yuav nrog nej nyiam na. Nej ua no ces kuv hais tias luag tsis nyiam nej yom. Nej yog ib tug me ntxhais, thaum nej mus de ib teg tshuaj coj los da rau hauv tej Facebook no, nej hais tias, nej sau ntawv rau hauv hais tias nej txoj kev yuav pab tau nej, nej txoj kev kaj siab nws tsuas yog hauv tshuaj ntawd. Qhov no luag pom nej, luag feem coob luag cov yog hais tsis zoo rau nej xwb, luag hais tsis zoo rau nej thiab luag muaj tej tub zoo los luag yuav tsis pub tuaj tham tuaj yuav nej, vim luag yeej yuav tau hais txog hais tias tej nyuag ntxhais niam qhov luaj li ntawd xwb, twb tsis tau paub dab tsi, yeej tsuas paub noj paub hnav xwb es txawm sis yog hais tias chim siab yuav tuag. Tej tshuaj yog tej tshuaj yuav kho nws, nws txoj hau kev kaj siab yog qhov ntawd, nws yog tus ntxhais tawv niam tawv txiv xwb. Luag yuav hais li no rau nej thiab xwb na, luag tsis hais zoo rau nej. Ces nej tsoom tub me ntxhais hluas txhob yuav mus muab tej nyuag tshuaj no de coj los da rau hauv tej Facebook no, ib tug pom ib tug xyaum ib tug, ho coj los muab tej tshuaj coj los noj tso rau tej Facebook no, ib tug pom ces ib tug ho noj xyaum ib tug yom. Qhov no yog ib qho kev tsis zoo, nws yog ib qho kev yuam kev xwb. Ces nej cov tub cov ntxhais txij no mus, txawm yus niam yus txiv cem yus los txhob mus noj yeeb noj tshuaj, ho niam txiv lub neej sib cav sib ceg los yus txhob mus noj yeeb noj tshuaj yom. Yus niam yus txiv lub neej tsis zoo los yus hais tias yog niam txiv lub xwb. Yog yus xav tau lub neej zoo nyob ntawm yus tus kheej, nyob ntawm yus lub siab xwb, yus mam mus ua yus lub neej zoo thiaj yog yus lub. Yus tsis tas yuav tuag mus pauj yus niam yus txiv lub neej tsis zoo, yus niam yus txiv lub neej txom nyem na, qhov no yog qhov yuam kev loj kawg. Yog yus xav kom yus muaj, yus xav kom yus lub neej zoo txawj sib hlub sib hais, yus mam mus ua yus lub neej, yus mam mus sib hlub sib hais, yus mam mus khwv yus muaj thiaj yog yus ntiag tug. Ho yog yus niam yus txiv sib cav sib ceg, lub neej txom nyem yog lawv lub xwb, yus ho nyuaj siab yus ho mus tuag pauj no mas qhov no kuj yog yus yuam kev xwb, yus xav tsis tau xwb na. Vim niam txiv sib cav sib ceg lwj siab ntsuav, yus loj loj lawm yus yeej txaj txaj muag si, tsuas yog lawv lub xwb yom. Mas yus nco ntsoov hais tias yus mam txhob xyaum lawv ua niam ua txiv xwb, yus mam mus xyaum ua yus lub neej kom zoo xwb. Es txawm yus twb tawm hauv tsev neeg tsis txawj ua neej los tias tsev neeg txom nyem tias tej niam tej txiv yeej tsis txawj hais lus zoo, yus yeej tsis hnov lo lus zoo no los yus twb tawm hauv los no los yus txhob xyaum, yus mam mus hloov, es yus mam mus hais lus zoo ces luag lwm leej lwm tus sab nraud kuj yuav qhuas yus xwb yom. Kuj yuav hais tias yus twb tawm hauv los tiam sis yus tsis yoog lawv tsev neeg, yus kuj coj yus txawv, luag kuj qhuas yus li ntawd xwb na. Luag yeej tsis yuav muab yus cem tias yuav muab yus ntxub tag tag hais tias yus yog tsev neeg ntawd. Nyob ntawm yus tus tib neeg yus nyiam zoo yus mam xyaum zoo xwb, tsis tsim nyog yus yuav mus noj yeeb noj tshuaj tuag pauj txog yus niam yus txiv txoj kev sib cav sib ceg los yog hais tias txoj kev yus niam yus txiv cem yus na yom. Ces nej cov tub ntxhais hluas yuav tsum nkag siab li ntawd. Txij no mus nej txhob xyaum txog ua li ntawd thiab. Tej tub tej ntxhais los txhob muab tej tshuaj coj los da da rau saum tej fais no na, nws tsis yog ib txoj kev zoo. Luag pom nej luag yeej tsis hais zoo rau nej, cuaj leeg kaum leej tsuas muaj ib tug qhuas nej xwb. Dua li cov luag yeej hais phem hais tsis zoo rau nej xwb yom, luag yeej hais tias nej yog neeg tawv ncauj los yog tias nej yog neeg tsis mloog niam tsis mloog txiv hais, los yog nej yog cov neeg tsis tsheej haj, luag yeej hais li rau nej xwb na. Ces kuv lam muab piav los xaus li no xwb. Nej cov tub cov ntxhais hnov los zam lub txim pub rau kuv thiab, vim kuv pom nej ua ua li ntawd ces kuv kuj tsis nyiam thiab na yom. Ces kuv kuj lam muab piav xaus li no xwb, es peb mam ho sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm. Thov kom peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws tsuas yog ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej.